kuva mu 2019 imyaka yaciye ni mike murumva yuko iriko irarenga 6 dukora neza cyane gose na leta y'u Burundi ntavyo bibazo byari bwagenda uko hakagenda n'impapuro nkuko yavuze zisigaye zigendera mu isakoshi sinzi ko ari kugira ntibaze mwibe akaza kuzishira imbere y'abubahwa. Ngomba kubivugira ngaha yuko vy'ukuri yarengeye akarimbi ihinguriro fomi mu buryo bweruye, yiyobagiza amasezerano ahuza leta y'u Burundi n'ihinguriro fomi, yiyobagiza intambuko zose mu gukora bicako. Kuri ubu arambabarira, arashobora kuba atari kwiyobagiza ugasanga uko ni na mushasha hariho mwayo mategeko cyangwa amasezerano dufitaniye na leta y'u Burundi, hariho bimwe bimwe atarasoma byose. Twe twovuga tuti tumusaba afata akanya asome amasezerano dufitaniye na leta y'u Burundi twama dusinyiranira buri mwaka, arico bita protocole d'entente twama dusinyiranira ku mwaka ku mwaka. Ace hirya no hino amartikle yose arimo acabona neza mbega ivyegwa leta y'u Burundi nibihe, ivyega fomi nibihe. Ariko vy'ukuri inyishu niko ari guca agenda imbere ya bariya bubahwa kuza kubaremereza ibintu bidatomoye kandi vy'ibinyoma. Arambabarira n'umwubahwa nyakubahwa umushikiranganji w'ubutunzi, turamubaha cyane gose, mugabo yari kuza tukicara nkuko n'abandi baza baraza tukicara tukagenda dutora inyishu y'ibibazo ibi nibi bigiye biraba, aho kuza kuruhisha bariya bubahwa twitoreye kandi baduserukira. Kuva mu 2019 imyaka yaciye ni mike murumva yuko iriko irarenga 6 dukora neza cyane gose na leta y'u Burundi ntavyo bibazo byari bwagenda uko hakagenda n'impapuro nkuko yavuze zisigaye zigendera mu isakoshi sinzi ko ari kugira ntibaze mwibe akaza kuzishira imbere y'abubahwa. Ese yoba ari karanyumva kugira ngo yumve ukuri, hanyuma nimba bikunda aza asubire hahandi ababwira ati burya murantunga byarangoye. Ikibi umugabo n'ukugwa gaherayo, mugabo umugabo yaguye akavyuka aba ari umugabo koko. Ivyo kwihenda biraba birashika kuko turi abana b'abantu. Subire nduke ku karorero koko kivyanditse ibiharuro. Akarorero burya bushikiranganji w'ubutunzi aheruka gushikiriza abubahwa twitoreye bijanye na avena. Ifumbire fomi yatanze mu mwaka w'irima 2024 ce, n'ifumbire yatanze mu mwaka w'irima 2025 umwaka w'irima ABC. Ivyo bice by'irima tubisize hamwe, nabishize hamwe kugira ngo ibiharuro mu byumve biboneke neza bigaragara. Twasabwa muri ayo masezerano gutanga ifumbire ingana n'ibihumbi 222 n'itoni 27 n'igihumbi 125 222,027,75 toni. Ngivyo bice vy'irima 2025 bese na 2024 se twasabwa ayo matoni. Leta nayo ikidusaba ko dutanga ibihumbi 245 n'amajana 791 n'igihumbi 25 by'amatoni. 245,791,025 toni. Nukuvuga yuko kuvyo twasabwe gutanga n'ivyarenze ko harenze ko amatoni ibihumbi 23
n'amajana 736 n'uduce 9. 23,736,9 toni. Ayo niyo matoni yarenzeko. None vy'ukuri ko leta ariyo yadusavye ko tuyitanga, mwumva yoreka kuriha fomi vyagenze gute? Haraho namwege mukoresheje ubwenge Imana yabahaye, mubona ikibazo ari monopole. Uyu munsi fomi kuri kirakora habaye ikibazo c'amadolari. Ejo naho woha Yohani wewe turagwaye tuzanira ifumbire, acagenda muri berbe nta madolari. None ya madolari yaburehereza fomi ya revre atoronka amadolari yo guha Yohani ngo genda uzane. Nimba abandi bo barumvise ata kintu kibakorako, iwacu ni nka agression. Urumva turi muri babandi wanajesa ngonde oya, twebwe nta kibazo cotuma avuga ngo hari amamenase yova muri fomi n'umunsi n'umwe. Harya ngomba kubwira yuko mu bikorwa byose bikora il doit y avoir un leader, le leadership. Le fomi c'est un leadership. Mwavana mwabikunda même au niveau du commerce national et international. Et nous positionnons comme il faut. Twebwe rero anokenka umuntu ashobora kuvuga ijambo urukirigenda taxi uko tutegerezwa gukora twisunga gupenetra le marché national international. Sira duje hagize ijambo riza rishaka dutosekariza au niveau international, casquette yacu ntidushobora guhora, kuko l'objectif nuko twebwe tugira izina dusinga icumu mu makungu. Akantu kose rero kaba kaje, la communication est prête kugira ngo igira icyo akavuzeko, kugira ngo hamwe hariya mpuzamakungu ntibahave bagatorerako.